ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma, e i teie avatea e mātauhia tātou i te mau mahana piti atoʻa, mai te hora 1 i te avatea e tae atu i te hora 2 i te avatea. Tā tātou ia tumu parau, ʻaore rā tā tātou ia faʻanahoraʻa o te miniti o te parau mau, ʻo tā tātou ia e ʻoaʻoa nei, ʻo tā māua ia e ʻoaʻoa nei i teie avatea, māua i tō ʻoutou nau tāvini, ʻoia hoʻi Mauna Voiso nei, tē hinaʻaro nei māua teie hora e faʻatae maitaʻi ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, te haʻamāuruuru maitaʻi ia nō teie taime, tāna i hōroʻa mai, ʻia nehenehe ia tātou ʻia hiʻo mai i te tahi mau parau tautururaʻa ia tātou, māramarama ia tātou, hau roa atu, ʻia nehenehe tātou i fātata faʻahou i roto i te parau o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, ʻoutou ʻa faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa i roto ānei paha tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻaore rā i roto i te mau vāhi e rave ai ʻoutou tā ʻoutou mau ʻohipa, ʻutuāfare ānei, ʻaore rā roto i te vāhi, parau paʻi tātou e te fare o te nūnaʻa, te mau fare tāpeʻaraʻa, fare ʻāuri tā tātou e parau ra ē, tei Papeari, ʻo ʻAifaʻaʻa, e tae noa atu rātou i roto i te mau fare maʻi atoʻa, mau hoa here, fāriʻi mai ā tō māua tāpaʻo aroha ia tātou i teie nei avatea, e ʻo ʻoe atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te rāveʻa haʻapūrororaʻa o te Facebook ānei, YouTube ānei, ʻaore rā, tē faʻaarahia mai ra ia, tē vai ra tā tātou tahua atoʻa, Twitter, e ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i teie hora, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te parau a tō tātou Atua, e hau roa atu, ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia tō tātou ʻorometua, nāna e arataʻi ia tātou i roto i teie hora faʻataʻahia nō tātou. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, nehenehe tātou e niuniu mai i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou, tā tātou nūmera niuniu ʻaita i taui, 40 45 59 60, tāpiti faʻahou atu ʻoe i te parau ia tātou, 40 45 59 60, nehenehe tātou e faʻatae mai tā ʻoutou mau uiraʻa nā roto i teie niuniu tā tātou, ʻaore rā nehenehe atoʻa ʻoutou e vaiiho roa mai i roto i tā tātou haʻaputu parau, i roto i te Facebook ānei, YouTube ānei, nā teie ia taureʻareʻa tō tātou Mauna e faʻatae mai i te reira mau uiraʻa tā ʻoutou, ʻaore rā te tahi mau manaʻo haʻamāuruururaʻa nō roto mai ʻoutou. E ʻua ʻite mātou ē, mea rahi tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei teie mau faʻanahoraʻa tā tātou i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻia tauturu mai ā, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i roto i teie taime faʻataʻahia nō tātou. Eʻita tātou e haʻamaoro, nā mua tātou e tomo ai i roto i te parau a tō tātou Atua, faʻahaʻehaʻa tātou i tō tātou ʻāʻau i nā roto i te pure, e ani tātou i te Atua ē, nāna e arataʻi ia tātou i roto i teie hora. Nō reira, pārahi tātou i roto i te pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, ʻo ʻoe te tumu o tō mātou ora, tā mātou e haʻamāuruuru ānei, haʻamāuruuru faʻahou atu nei ia ʻoe, nō te aho ora tā ʻoe i hōroʻa noa mai ia mātou, te tino maitaʻi, e te fānaʻo faʻahou ā nō mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro i roto i tā ʻoe parau mau, tē fāʻi nei mātou i tā mātou hara, te ʻiteraʻa ē mau feiā hara mātou, tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, tē hinaʻaro nei rā mātou e te Atua ʻia tāmāhia mātou nā roto i te toto moʻa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia, te taipe o teie ʻarenio, e ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e ʻorometua ia mātou i roto i teie taime, i roto i tā ʻoe parau mau, e tō mātou Fatu, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē tō parau na te parau mau. Fāriʻi mai tā mātou pure, tāmā mai tā mātou mau hara, i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā tā tātou ʻīrava mātāmua, tā tātou i te riro i te taiʻo mai, ʻoia hoʻi te mau ʻīrava faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tei roto ia i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 9, e te ʻīrava 11. E mai te peu ē ʻoutou e faʻaroʻo mai na tā tātou mau tuatāpaparaʻa i roto i te mau hepetoma i maʻiri, ʻua ʻōmua noa na tātou i teie mau tuatāpaparaʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, mai te ʻīrava 9, e mōti atu i te ʻīrava 11, nō te mea hoʻi ē, e tuatāpapa mai tātou i te parau nō te ʻāʻamu o nā ʻĒtārētia e hitu i vai ra i Ātia Maina i roto i te tau o te mau pipi. Teie mahana ʻo tā tātou e parau ra te fenua ia nō Turki, te reira ia te faʻaauraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei taime. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻo vau nei, ʻo Ioane, ʻo tō ʻoutou taeaʻe, E te au hoʻi i te ʻati i te pātireia i te faʻaoromaʻi a Ietu Metia ra, i te fenua vau i parauhia ra ē ʻo Patamo, nō te parau a te Atua e nō tōʻu ra faʻaʻiteraʻa ia Ietu Metia ra. I riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu ra, e faʻaroʻo aʻera vau i te hōʻē reo rahi i muri aʻe iāʻu mai te ʻotopū ra. I tēnā ʻōraʻa mai ē, ʻo vau te Arefa, te Ometa, te mātāmehaʻi e te faʻahopeʻa, e tā ʻoe e ʻite nei, ʻa pāpaʻi ia i roto i te hōʻē puta, haʻapono atu ai i nā ʻētāretia e hitu i ʻAtia ra, te Efetia ra, Temurina, Peretamo, Tuatira, Taratia, Tarati, e ʻo Firaterefia, Rautitea ra. Teie mahana e hiʻo mai ia tātou i te parau nō te toru o te ʻētāretia e vai ra i ʻAtia Maina i roto i te reira tau, ʻoia hoʻi te ʻētāretia nō Peretamo. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, i teie avatea, te ʻētāretia nō Peretamo, mai tāʻu hoʻi e faʻahiti atu ia tātou, te toru ia o te ʻētāretia e vai nei i roto i teie tuhaʻa nō ʻAtia Maina. Teie nei e hoʻi mai tātou i roto i te iʻoa, ʻaore rā te auraʻa mau o te parau nō Peretamo. Tē vai ra te tahi pāpū-ʻore-raʻa o te auraʻa o teie parau. Teie nei rā, ʻia tātara anaʻe tātou i teie parau nā roto i te tahi faʻahororaʻa manaʻo, teie parau Peretamo, e parauhia paʻi ʻōna hōʻē ʻoire i faʻateiteihia, une ville exaltée. ʻAore rā, citadelle, hōʻē ia ʻoire, mea rahi te mau mea maitaʻi i roto i te reira ʻoire, e te reira ia te auraʻa o teie parau, Peretamo, hōʻē ia ʻoire faʻateiteihia, une ville exaltée. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i teie nei, teie ʻoire, e parau paʻi tātou e ʻoire pū teie nō roto mai i teie tuhaʻa fenua nō Roma, i ʻAtia, e ʻua ʻitehia tōna parau i roto i te parau nō te piti o te tenetere, au deuxième siècle. E i roto i te toru o te tenetere, ʻua ʻitehia te parau o teie nei ʻoire nō Peretamo, e ʻoire teie ʻo tē ora ana i roto i te oraraʻa peu tumu o te oraraʻa o te reira mau taʻata e orahia ra i te reira tau. E nehenehe atoʻa tātou e au i te mau faʻahororaʻa ʻāʻamu i pāpaʻi i teie mau ʻāʻamu o teie ʻoire, ʻua riro atoʻa teie ʻoire ʻeiaha noa e oraraʻa, ʻaore rā e faʻaʻitehia te oraraʻa peu tumu o te reira mau taʻata i te reira tau, e te parau ra ē, e mau taʻata māramarama terā parau ē, intellectuel grec, tōna auraʻa tē vai ra te māramarama rahi i roto i teie nūnaʻa taʻata. E nō te aha i parauhia e hōʻē teie ʻoire tē vai ra te māramarama taʻa ʻē o te mau taʻata i roto, tē vai ra ia te tahi fare puta tā rātou, tā tātou e parau ra te bibliothèque, e te parau ra ʻua hau te 200,000 mau puta e vai ra i roto i te reira, parau paʻi tātou bibliothèque, i roto i teie fare vairaʻa puta, e nō te mea hoʻi e mau feiā māramarama, e mau feiā ʻaravihi terā, e nō reira ia te auraʻa o terā parau e citadelle, citadelle, e ʻoire nehenehe, ʻoire pūai, e ʻoire patu, e ʻoire māramarama atoʻa terā, e terā ia te huru o te ʻĒtārētia nō Peretamo. Haʻapāpū faʻahou au ia tātou te auraʻa o teie parau Peretamo, ʻoire faʻateiteihia, une ville exaltée, nō tōna huru, nō tōna maitaʻi, nō tōna nehenehe, nō te ʻaravihi o te taʻata i ora nei i roto i te tau o te reira ʻoire, e ʻua ʻitehia tōna parau e te vāhi, parau paʻi tātou e musée paʻi ia, te tahi ia mau vāhi haʻaputuraʻa taoʻa nei, e nehenehe tātou e ʻite i tae mai i teie mahana, ʻia tere ʻoutou i roto i terā mau tuhaʻa fenua i Turki, e ʻite-atoʻa-hia te reira mau oraraʻa i orahia mai e te mau taʻata i te reira tau. Terā, e te vāhi rā e ʻite maitaʻihia i te parau o teie ʻoire nō Peretamo, mai tāʻu hoʻi e parau ia tātou ē, tē fatu ra ʻōna i te tahi fare puta, te tahi bibliothèque, e hia rahi ra tauatini mau puta e vai ra i roto i teie nei fare puta. Nō reira, ʻia haere faʻahou ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, tōna auraʻa e hoʻi mai ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 2. ʻApotarupo i te pene 2, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi e ʻĒtārētia i Peretamo ra. Tōna auraʻa, ʻua tātara mai tātou i te auraʻa o te parau nō Peretamo, e te oraraʻa i orahia mai i te reira tau ʻa pāpaʻi ai ʻo Ioane i te parau nō Peretamo, e ʻua ʻite tātou ē, i roto i te ʻīrava 9 e tae atu i te ʻīrava 11 nō te pene 1, ʻua hōpoi-tītī-hia ʻo Ioane i te motu nō Patamo, e niʻa hoʻi te motu nō Patamo tō te Atua faʻaʻiteraʻa ia Ioane i teie nei mau parau i au ʻia pāpaʻihia, faʻatae atu i nā ʻētāretia e hitu, tā tātou e parau ra i teie avatea ē, ʻo Peretamo. Teie nei, mea nāfea tātou, ʻaore rā e aha te huru o Ietu i roto i te faʻaʻiteraʻa a Ietu ia Ioane i te parau nō Peretamo. Tōna auraʻa, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava raro noa mai, muri noa mai te faʻatomaraʻa o te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē nā ʻō mai ra ʻoia, ʻo te mau i te oʻe ʻoiʻoi mata piti ra. Tōna auraʻa, te hōhoʻa o Ietu i roto i teie parau, tē parau ra ia te ʻīrava ē, ʻua riro ʻo Ietu ei oʻe ʻoiʻoi mata piti ra, une épée à double tranchant. Terā ia te huru o Ietu i au i te faʻaʻiteraʻa nā roto i teie ʻōrama, Ietu i roto i te parau nō Peretamo. E, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, te ʻīrava 16, tē tāpeʻa ra tāna rima ʻatau i nā fetiʻa e hitu ra, e te hōʻē oʻe ʻoiʻoi mata piti ra mai roto atu i tāna vaha, e tōna mata mai te mahana ra ia e ʻanaʻana mai i te avatea ra. Faʻahoro hoʻi ia te ʻīrava, i roto i tā te ʻīrava 12 i te pene 2 nō te ʻApotarupo, e parau ra ia tātou ē, e ʻua faʻahōhoʻahia ʻo Ietu mai teie oʻe ʻoiʻoi mata piti ra, épée à double tranchant. Te huru ia, c'est le portrait de Jésus. Te huru ia o Ietu i roto i te faʻahōhoʻaraʻa o te ʻētāretia nō Peretamo. Teie nei, haere tātou i mua, e au ia tātou ʻia māramarama, e au ia tātou ʻia māramarama, te mau taeaʻe, mau tuahine, e au ia tātou e tātara ē, e aha paʻi te auraʻa o te reira manaʻo, tā te ʻīrava e haʻapiʻi ra ia tātou. Tōna auraʻa, haere ia tātou i roto i te ʻīrava tā tātou e nehenehe e taiʻo i roto i te ʻEfetia. ʻEfetia i te pene 6, mai te peu Pīpīria tā ʻoutou, rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo mai tātou i roto i te ʻEfetia. ʻEfetia i te pene 6. ʻEfetia i te pene 6, ʻīrava 17, te faʻahōhoʻaraʻa o teie oʻe ʻoiʻoi mata piti ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 16, ʻa rave hoʻi i te parau, te pāruru o te faʻaroʻo ra, e niʻa roa iho ia, ʻo te mea i pohe ai te mau ihi auahi atoʻa o taua vārua ʻino ra. Te ʻEfetia, taiʻo ā tātou, te ʻEfetia i te pene 6, ʻeiaha te pene 2, ʻEfetia i te pene 6, ʻīrava 17, te hape ra, ʻo vau te hape, ʻīrava 12, 17, tē nā ʻō ra ē, ʻa rave atoʻa hoʻi i te faʻaupoʻo i te ora ra, e te oʻe, ʻo te vārua ia o te parau a te Atua ra. Tē taʻa ra ia tātou ē teie oʻe, e parauhia ra i roto i te ʻEfetia, i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 12, te faʻahōhoʻaraʻa tā Pauro e parau ra i roto i te ʻīrava 17 i te pene 6 nō te puta ʻEfetia, ʻo te parau ia a te Atua. Tōna auraʻa, ʻua riro ia ʻo Ietu, i roto i te faʻahōhoʻaraʻa i Peretamo nā roto i teie oʻe ʻoiʻoi mata piti ra, i te faʻahōhoʻahia Ietu i te parau o te Pīpīria, ʻoia hoʻi te parau a te Atua. E ʻia hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te tahi mau ʻīrava faʻahororaʻa nā tātou, e taiʻo ia tātou i roto i te Hepera i te pene 4. Hepera i te pene 4. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra ē, e mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi, e te ʻoiʻoi rahi hoʻi o te reira i tō te oʻe mata piti ra, i te putapū roa raʻa ia hoʻi i te taʻa ʻē noa atu i te vārua i te ʻāʻau, e te tiʻatiraʻa i te pūʻoʻoi ivi ra, e te hiʻopoʻa hoʻi i te manaʻo e te ʻōpuaraʻa o te ʻāʻau ra. Tē haʻapāpū ra ʻo Pauro, i roto i te ʻEfetia i te pene 6, ʻīrava 17, e i roto i te Hepera i te pene 4, ʻīrava 12, tē haʻapāpū ra ʻo Pauro ʻō nei ē, e aha te faʻaauraʻa o teie oʻe, o teie oʻe ʻoiʻoi mata piti ra, épée à double tranchant, dans Apocalypse chapitre 2, verset 12, ʻo te parau ia a te Atua. ʻUa faʻarirohia ia Ietu i te reira taime ei parau nā te Atua. E ʻia faʻahoʻi tātou i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi ia, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi te roto. E taua roto ra, ʻo vai ia, ʻo Ietu, ʻo te parau ia a te Atua, e tē faʻahōhoʻahia ra ʻo Ietu i roto i te tau o Peretamo, ʻo te parau ia a te Atua, te parau a Ietu Metia, ʻoia hoʻi te Pīpīria. Nō reira, mea pāpū maitaʻi teie ia tātou, e ʻite tātou i ʻō nei ē, ʻō nei, te huru o Peretamo, teie ʻo Peretamo, e parau paʻi tātou, e ʻĒtārētia teie ʻo tei niuhia i roto i te parau a te Atua, e tē hinaʻaro nei te Atua, nā roto i teie piʻiraʻa ia Peretamo, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia te parau a te Atua, e parau nā Peretamo i roto i te parau o tōna oraraʻa. Mai te peu tē faʻahōhoʻahia ra Ietu i terā hōhoʻa o te Pīpīria o te parau a te Atua, tē vai ra ia te haʻapiʻiraʻa i muri, e te haʻapiʻiraʻa i muri, ʻua vaiiho, ʻaore rā ʻua faʻaruʻe ʻo Peretamo i te parau a te Atua, e tē hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite i te reira mau taʻata i Peretamo ē, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia mai, te aha, te parau a tō tātou Atua, e parau nā rātou i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. E te reira te mea e faʻahiahia ia tātou ʻia māramarama te mau taeaʻe, mau tuahine i teie mahana, hōʻē atoʻa ia parau nō tātou i teie mahana, tē hinaʻaro nei te Atua, hinaʻaro nei te Atua ʻia faʻahoʻihia te parau a te Atua i niʻa iho i tōna vairaʻa, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, nō te mea ʻua vaiihohia te parau a te Atua i te hiti. E ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 2, ʻApotarupo i te pene 2, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra ē, te ʻīrava 12, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi ra a te ʻĒtārētia i Peretamo, tē nā ʻō mai ra ʻoia, ʻo tē mau i te ʻoeʻoe matapiti ra. Tōna auraʻa tē faʻaʻite mai ra te parau a te Atua ia tātou ē, ʻApotarupo ia tātou ē, te reira parau, ʻo vai ia, ʻo te parau ia a te Atua e mea au, mea faʻahiahia ia tātou ʻia māramarama i roto i te oraraʻa, nā mua roa i roto i te ʻĒtārētia i Peretamo, e i roto i te matahiti 29 nā mua, muri mai tō Ietu faʻanahoraʻahia mai, e ʻua riro te haʻamoriraʻa a Peretamo i te reira taime, ʻua haʻamauhia tāna haʻamoriraʻa i teie ʻemepera a Roma, ʻoia hoʻi i roto i te taime e ora ai te reira ʻemepera Auguste, i roto i tōna oraraʻa, e ʻia hiʻo mai tātou i roto i te mau faʻanahoraʻa o te oraraʻa i orahia mai i Peretamo, ʻua tuʻu mai ʻōna i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mau haʻapiʻiraʻa nō rāpae, e parau paʻi tātou e mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te ʻētene, ʻua ʻoʻomohia mai i roto i te haʻamoriraʻa o te oraraʻa o Peretamo i roto i te tau a pāpaʻihia i teie parau, i teie avatea nō tātou, nō reira, e mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia māramarama i te auraʻa o teie parau nō tātou i teie hora, e aha rā tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou i teie hora. Te vāhi fifi ʻō nei, Peretamo, teie atoʻa tōna auraʻa. Peretamo, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te ʻānoʻiraʻa. Ara, Peretamo e parauhia ʻōna i te ʻānoʻiraʻa. Compromis. Tōna auraʻa, ʻua vaiiho ʻo Peretamo i te parau a te Atua, nō te raveraʻa mai i te mau faʻanahoraʻa, te tahi mau haʻamoriraʻa ʻētene, tuʻuhia mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō Peretamo. E mea hau ia tātou, e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama te mau taeaʻe, mau tuahine ē, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, ʻoia hoʻi tā tātou i tuatāpapa nei i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, i te matahiti 313, muri mai i te faʻaʻinoraʻahia teie ʻĒtārētia nō Temurina, ʻua mana mai te ʻemepera Tōtatino, Constantin. I roto i te tau o te ʻemepera Tōtatino, e parau paʻi tātou ē, te reira te ʻemepera, e parau paʻi tātou i ʻite na i te parau haʻamoriraʻa o te Teretitiano i te reira tau, te reira te ʻemepera. ʻOia hoʻi ē, tōna ōraʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa, e tē parau ra tātou ē teie nei ʻemepera Tōtatino, ʻua faʻaipoipo ʻōna i te hōʻē Teretitiano. te hōʻē Teretitiano, e vahine Teretitiano, e mea nā roto i teie vahine Teretitiano tōna riroraʻa mai e Teretitiano. E te vāhi ra faʻahiahia, noa atu ʻaita ʻo Temorina i faʻarere faʻahou ā te mau hāmani-ʻino-raʻa i roto i tōna tau, terā rā, ʻua ō mai te tahi mau haʻapiʻiraʻa i roto i te oraraʻa o Peretamo i teie avatea tā tātou e tuatāpapa nei, tōna auraʻa ʻua ʻānoʻi noa te parau o te oraraʻa o te taʻata i te reira tau. I parauhia ē, e parau paʻi tātou compromis, e te ʻānoʻiraʻa. E nō roto i te reira parau i te ʻānoʻiraʻa, e tē vai ra te tahi parau atoʻa o tē ʻitehia i roto i te Pīpīria i te reira tau, tā tātou e parau ra ē ʻo Papuronia, Babel, Papuronia, te auraʻa atoʻa o teie parau, ʻoia hoʻi ē te ʻānoʻiraʻa, te ʻānoʻiraʻa o te mau reo. E ʻū nei, teie ʻānoʻiraʻa o tā tātou e parau nei i teie avatea, ʻoia hoʻi te mau haʻapiʻiraʻa, te mau ʻētene o tei tuʻuhia mai i roto i te oraraʻa o Peretamo. E nō reira tē haʻapāpū faʻahou ra vau ia tātou ē, i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 12, tē haʻapāpū ra te ʻīrava ē, tē faʻaʻite mai nei te Atua ia rātou, mai te mea ra hoʻi ʻo te parau ia te Atua, ʻoia hoʻi te Pīpīria, te ʻoʻe ʻoiʻoi matapiti, épée à double tranchant, e tē haʻapāpū ra tātou ē, te reira faʻahōhoʻaraʻa o te parau ia a tō tātou Atua. E te mea ia tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou i teie avatea, ʻia māramarama tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Teie nei, mea nāfea paʻi te reira mau haʻapiʻiraʻa i te ōraʻa mai i roto i te oraraʻa o Peretamo i te reira anotau. Teie nei, e au hoʻi ia ia tātou ʻia taiʻo i te ʻīrava 13, ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e tā ʻoe pārahiraʻa i te vāhi tiʻahia e te terōno o Tātani ra, e te mau pāpū nā ʻoe i tōʻu nei iʻoa, e ʻore ʻoe e faʻaruʻe i tāʻu parau i te mau mahana atoʻa i riro ai e Anitipa ei ʻite mau nōʻu ra, ʻo tei taparahihia i roto ia ʻoutou i te pārahiraʻa o Tātani ra. Teie nei, tāmata ia tātou i tātara i teie parau ē, te pārahiraʻa o Tātani, là où Satan a sa demeure. Tōna auraʻa, ʻua ō roa mai, ʻua ō roa mai ʻo Tātani i roto i te parau o te haʻamoriraʻa i roto i te fare o te Atua. Mea nāfea rā ʻo Tātani te ō ra mai i roto i te reira haʻamoriraʻa? Haʻapāpū faʻahou ia tātou ē Peretamo, e taipe ʻoia nō te ʻĒtārētia ʻānoʻi, une église du compromis. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto? ʻUa ō mai te tahi mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa faʻaroʻo o te mau Teretitiano i te reira tau. E ʻua ʻī roa te ʻĒtārētia nō Peretamo i te mau haʻapiʻiraʻa ʻētene, tā tātou e parau ra ē, par le paganisme. ʻUa ʻī roa te reira mau haʻapiʻiraʻa i roto i te reira oraraʻa o te mau taʻata i ora nei i Peretamo. E tē taʻa ra ia tātou ē, nā te reira haʻamoriraʻa, nā te reira tiʻaturiraʻa, e tūraʻi ia Peretamo, ʻia haʻamori, e parau paʻi tātou, ʻia au i tā tātou ʻīrava, ia Tātane, tōna auraʻa ʻua ō roa mai Tātane i roto i te haʻamoriraʻa o te Teretitiano i te reira tau. Teie nei, mea au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine, mea nāfea teie mau faʻanahoraʻa i te tupuraʻa. Teie nei, ʻia taiʻo faʻahou i tā tātou parau, i roto i te pene 2, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi ē, e te mau pāpū nā ʻoe i tōʻu nei iʻoa. Ara, i tōʻu nei iʻoa. E aha te auraʻa o teie parau? Haʻamanaʻo atu ra vau i te tahi manaʻo, pāpaʻihia i roto i Itaia, Itaia i te pene 4, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo mai tātou i roto i Itaia, Itaia i te pene 4, ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra, e ʻia tae i taua mahana ra, e haru mai ai nā vahine toʻohitu ra i te taʻata hōʻē, ʻa nā ʻō mai ē, e ʻamu mātou i tā mātou iho māʻa, e ʻahu mātou i tō mātou iho ʻahu, ʻo tō ʻoe anaʻe ra iʻoa, tē maʻiri mai i niʻa ia mātou, e hōpoi ʻē atu ʻoe i te faʻaʻino ia mātou nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei teie parau tā Itaia hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie avatea, ʻia au i teie ʻīrava 13 e parau ra ē, ʻua tāpeʻa mai rātou i te iʻoa o Ietu Metia. Tu retiens mon nom. E aha te auraʻa o terā parau? I roto i Itaia te pene 4, ʻīrava 1, e parauhia ra te parau nō nā vahine toʻohitu ra. E aha tā rātou i parau i te Atua, te Atua? Tā mātou māʻa, nā mātou te reira e haʻapaʻo. Tō mātou ʻahu, nā mātou te reira e haʻapaʻo. Tō mātou oraraʻa, ʻEiaha ʻoe e tāuʻa mai, nā mātou te reira e haʻapaʻo, tā mātou haʻamoriraʻa, ʻeiaha ʻoe e haʻapaʻo mai, nā mātou te reira e faʻanaho. Te mea noa rā tā ʻoe e fāriʻi nō mātou, ʻia hōroʻa noa mai ʻoe tō ʻoe iʻoa. Te reira, te parau nō tō mātou oraraʻa, e ʻohipa mātou ia te reira. E te mea ia ʻo tā tātou i ʻite atoʻa ra i roto i te oraraʻa o Peretamo. Nō te mea hoʻi ē, e iʻoa noa, Teretitiano, terā rā, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua faʻaruʻe rātou i tō rātou faʻaroʻo, et tu as renié ta foi. Tē taʻa ra ia tātou, e aha paʻi te auraʻa o teie parau? Mea nāfea paʻi te mau parau o te ʻētene i te ora mai i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua i roto i te tau o Peretamo? Hiʻo mai tātou i te tahi mau manaʻo, mau ʻāʻamu teie ʻo tē pāpaʻihia, ʻāʻamu teie nei ʻo e ʻāʻamu parau mau teie, ʻo tē turu i te parau tā ʻApotarupo e parau ra ia tātou. Hōʻē noa hiʻoraʻa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te parau-anaʻe-hia te concile, e tōmite terā o te ʻĒtārētia i terā tau. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te matahiti 313 e tae atu i te matahiti 538, ʻua haʻapāpūhia te tahi mau haʻapiʻiraʻa pūai, haʻapiʻiraʻa rarahi, haʻapiʻiraʻa Pīpīria tā ʻoe e parau ra, ʻua haʻapāpūhia i niʻa i te parau nō te tiʻatiʻaraʻa o Ietu, sur la personne de Jésus. E i roto i te faʻatereraʻa, ʻaore te tōmite, le concile de Nice, e i roto i te reira tōmite i Nice, i te matahiti 325, tē tiʻaturi ra rātou i te parau nō vai, nō Ietu Metia, hein. Conclut que Jésus est pleinement Dieu. Tē tiʻaturi nei rātou ē, ʻo Ietu Metia, e Atua hoʻi ʻo Ietu Metia. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te matahiti 381, le concile de Constantinople. Te tōmite a Constantinople i te matahiti 381, tē haʻapāpū atoʻa ra rātou ē, e te tiʻaraʻa o Ietu i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, d'être pleinement Dieu, Jésus est pleinement homme. Tōna auraʻa, Ietu, e Atua, 100 i niʻa i te 100, Ietu, i niʻa iho atoʻa i terā tiʻaraʻa taʻata, 100 i niʻa i te 100. ʻAita rā tāna e hara, tā te Pīpīria ia haʻapiʻi ra ia tātou. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te matahiti 431, teie ia tōmite nō ʻEfetia, le concile d'Éphèse. E aha tā rātou e haʻapāpū ra? Tē haʻapāpū ra rātou ē, ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. E tē vai ra terā ʻatiraʻa i roto i te tiʻaraʻa o Ietu, e Ietu, e Ietu Atua, e parau paʻi tātou, e Atuaraʻa o Ietu, la divinité de Jésus-Christ, e ʻoia atoʻa te tiʻaraʻa taʻata o Ietu Metia. E i roto i te concile nō Chalcédoine, Chalcédoine i te matahiti 451, tē faʻataʻa ra rātou i te parau nō te tiʻaraʻa natura o Ietu. Nō reira, terā ia manaʻo tā tātou e parau ra i roto i te ʻīrava ē, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava i roto i te ʻīrava 13, tē tiʻaturi nei rātou ia Ietu. Tē fāriʻi nei rātou ia Ietu, Ietu e Atua ʻōna. E Ietu e Faʻaora ʻōna, e Ietu hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi nō tātou. Te mea ia tā te ʻīrava e parau ra ia tātou i teie avatea, te faʻahororaʻa atoʻa o te tahi mau ʻāʻamu tei pāpaʻihia nō te parau nō Peretamo, i roto i te mau faʻaotiraʻa, i faʻaotihia i te mau tōmite rau atoʻa nō terā matahiti, terā matahiti e i muri mai i terā matahiti. E mai te matahiti 313, tae atu i te matahiti 538, ʻua ravehia te tahi mau faʻaotiraʻa i te ʻĒtārētia. ʻĒtārētia i terā tau, hōʻē noa ʻĒtārētia, ʻĒtārētia Tatorita Roma, hōʻē noa ʻĒtārētia ʻaita, e parauhia terā ʻĒtārētia ē, l'Église universelle. Tōna auraʻa i roto i tāna mau tōmite, ʻua ravehia te tahi mau faʻaotiraʻa, i niʻa i te tiʻaraʻa o Ietu e tē haʻapāpū nei rātou ē, Ietu e Atua, tē vai ra hoʻi terā tiʻaraʻa, Atuaraʻa, tōna, la divinité de Jésus-Christ, e tē vai atoʻa ra terā manaʻo ē, te Ietu atoʻa i niʻa i terā tiʻaraʻa taʻata, 100 i niʻa i te 100, e i roto atoʻa i terā manaʻo ē, ʻaita, Ietu, i hara. Teie nei, terā te tahi mau manaʻo o tei tupu na i roto i te tau o teie nei ʻĒtārētia nō Peretamo. E nā mua ā tātou e haere ai i roto i te tahi tātararaʻa faʻahou nō tātou, e faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene e faʻataʻahia mai nō tātou, muri mai i te reira hīmene, e faʻaroʻo mai ai tātou i te pūʻoiraʻa o teie parau. Mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, nehenehe tātou e niuniu mai, tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60. Faʻaroʻo mai tātou i teie hīmene. Je veux t'enseigner un chemin vers Dieu. Tu seras baptisé du baptême d'Esprit Saint. Personne ne peut rien ôter de sa main. Tu seras sa brebis, il t'ouvrira les yeux. Et si je te perds, ne perds pas ton cœur, tu reviendras toujours, il te relèvera. Son éclat sourit aux âmes qui pleurent. Dis-toi qu'il t'aime tant et ta joie renaîtra. Viens donc plus près, accompagne-moi, mon frère. Jésus, le bon berger, te donnera la vie. Il te fera voir ce qui vient du Père. Ne désespère jamais, car tu seras en lui. Et si je te perds, ne perds pas ton cœur, tu reviendras toujours, il te relèvera. Son éclat sourit aux âmes qui pleurent. Dis-toi qu'il t'aime tant et ta joie renaîtra. Viens donc plus près, accompagne-moi, mon frère, à travers les étoiles, de l'autre côté du ciel. Jésus te conduira dans les vignes du Père pour des siècles de siècles, comme des printemps de miel. Jésus te conduira dans les vignes du Père pour des siècles de siècles, comme des printemps Terā, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene tā tātou, e tāmau ā tātou i te tuatāpapa i te pene 13, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e tō ʻoe parahiraʻa. Tōna auraʻa, ʻua ʻite mai te Atua te huru e te ʻohipa a te ʻĒtārētia nō Peretamo. I te vāhi i tiʻahia ai te terōno o Tātane ra, e te mau pāpū nā ʻoe i tōʻu nei iʻoa. Tōna auraʻa, tē haʻapāpū nei ʻĒtārētia i te reira tau, ʻo Ietu Metia, tē vai ra terā tiʻaraʻa atuaraʻa tōna, la divinité du Christ, e tē vai atoʻa ra terā tiʻaraʻa taʻata tōna, terā rā ʻaita Ietu i hara. Mea pāpū maitaʻi ia terā parau, e ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i terā manaʻo, e ʻore ʻoe e faʻaruʻe i tāʻu parau. I te mau mahana atoʻa e riro ai ʻo Anitipa i te mau, i te mau nōʻu ra. Teie nei, mea faufaʻa ia tātou ʻia tuatāpapa i te parau ʻo vai paʻi ʻo Anitipa, Antipas, ʻo vai te reira taʻata ʻo Anitipa. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te parau teie taʻata, teie taʻata ʻo Anitipa, e teretitiano, e parau paʻi tātou e pāpū mau teie, fidèle chrétien. Teretitiano pāpū ʻo tē tiʻaturi i te parau a te Atua, ʻo tē parau i te parau nō te Atua, te tiʻaraʻa o Ietu e te parau o te faʻaoraraʻa tā te Atua i tuʻu mai ia tātou nā roto ia Ietu. E aha rā te ʻohipa ʻo tē tupu, ʻua pohe teie taʻata nā roto i te faʻatītīraʻa. Faʻatītīraʻa nō te mea hoʻi ē, e au ia tātou ʻia māramarama parau mau, ʻua haere mai ʻo Totatino, ʻua ʻitehia, ʻua fāriʻihia te mau teretitiano i te tau o Totatino, Constantin tā tātou e parau ra, terā rā, ʻaita atoʻa te mau hāmani ʻino i ʻore roa. E teie taʻata ʻo Antipas, ʻo Anitipa, e taʻata, e parau paʻi tātou fidèle, paiati teie taʻata, e taʻata paiati, taʻata tē tiʻaturi i te Atua, e ʻua hāmani ʻinohia ʻoia, e tē parau ra ia tā tātou ʻīrava, haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava i te ʻīrava 13 ē, e i te mau mahana atoʻa e riro ai ʻo Anitipa, e ʻite mau nōʻu ra, tōna auraʻa ē, tē parau nei ʻo Anitipa te parau nō te Atua, e tē haʻapiʻi nei ʻo Anitipa i te parau o te Atua. E aha rā te ʻohipa ʻo tē tupu, ʻua hāmani ʻinohia, taparahihia teie taʻata, nō te aha, nō te parau a te Atua. E ʻaita tātou e māere, ʻua hiʻo mai tātou atoʻa i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, nō te mau teretitiano tei tūtuʻi oraorahia, nō te aha, nō te parau a te Atua, te ʻāmui ia nō te mōrina, te ʻohipa atoʻa ia tā tātou i ʻite ra nō Peretamo, nō te mea hoʻi ē, tē faʻaʻite nei ʻo Anitipa i te mau ʻohipa hape ʻo tē ō mai nei i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Terā ia mau ʻohipa tano ʻore, tuʻuhia mai nō roto mai te oraraʻa o te mau ʻētene. E tē parau ra tātou, e hiʻo mai hoʻi tātou i muri mai ē, mea rahi atoʻa hoʻi te tahi mau ʻohipa ʻo tei tuʻuhia mai i roto i te oraraʻa o te teretitiano i te reira tau, ʻo rātou tei ʻore i tiʻaturi i te reira mau tiʻaturiraʻa, ʻua ʻoʻomohia mai ra. Hōʻē noa hiʻoraʻa tā tātou i roto i teie ʻīrava, tē haʻapāpū nei Ietu ē, i te mau ʻohipa ʻo tei tupu i roto i te tau o Peretamo, te mau hāmani ʻinoraʻa o te reira tau. E hiʻo mai tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 22, ʻīrava 20, e ʻite tātou i ʻō nei te parau nō Tetefano. ʻUa ʻite tātou, Tetefano, e ʻia ʻite tātou, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 22. E hiʻo mai tātou i te parau nō Tetefano, Étienne, tā tātou e parau, tā te Pīpīria e parau ra, Tetefano, i ʻOhipa i te pene 22, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē. Haere mai ra, e tiʻa mai ra i pīhaʻi iho iāʻu, nā ʻō mai ra tāʻu taeaʻe e Tauro, ʻa hiʻo mai na, hiʻo atu ra vau iāna ra, e ʻua parau mai ra ʻoia, ʻua haʻapaʻohia nā ʻoe i te Atua o tōʻu hui metua, e ʻite ʻoe i tōʻu hinaʻaro, e ʻia hiʻo ʻoe i tāʻu taʻata parautiʻa, e ʻia faʻaroʻo hoʻi ʻoe i te parau i tōna ra vaha. E ʻite tātou i ʻō nei te parau nō Tetefano, ʻīrava 20, ʻOhipa i te pene 22, ʻīrava 20, ʻa maniʻihia ai hoʻi te toto o te faʻaʻite iā ʻoe ra ʻo Tetefano. Tauro, tei hāmani ʻino iā Tetefano, ʻo vai te reira taʻata? ʻIa hoʻi tātou i roto i te ʻOhipa, ʻOhipa i te pene 6, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3, e te ʻīrava, e tae atu i te ʻīrava 5. Tetefano, i roto i te ʻOhipa i te pene 5, ʻīrava 3, e tēnā na, e te mau taeaʻe nei. E ʻimi hoʻi ʻoutou i te toʻohitu puʻe taʻata roʻo maitaʻi, e tei ʻī i te Vārua Maitaʻi, i te paʻari i roto ia ʻoutou na, e tā mātou ia e haʻapaʻo nō te reira. ʻĀreʻa mātou, tē pure nei mātou, ʻeiaha e faʻaea, e haʻapiʻi hoʻi i te parau. Māuruuru atu ra taua feiā rahi atoʻa i te reira parau, e ʻua māʻiti ihora rātou iā Tetefano, e taʻata ʻo tei ʻī i te Vārua, e te faʻaroʻo. Tē taʻa ra ia tātou i Tetefano, i roto i te ʻOhipa i te pene 22, ʻīrava 20, i raro aʻe i te faʻaueraʻa a Tauro e pēhi iā Tetefano i te ʻōfaʻi, nō te mea tē poro ra ʻo Tetefano i te parau a te Atua, ʻaita te mau taʻata i au i te ʻohipa i ravehia e Tetefano, faʻaue ʻo Pauro ē, e pihi iā Tetefano i te ʻōfaʻi, e ʻo Tetefano, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, nā mua tātou e haere i mua, tē vai ra te tahi niuniu tā tātou, tā tātou ia e fāriʻi ra. Alo, ʻia ora na? E, ʻia ora na, ʻorometua. E, ʻia ora na, taeaʻe. E, māuruuru maitaʻi. E. Te ʻohipa, e ʻitehia nei te ʻohipa i teie mahana, terā tau, i roto i te pāpaʻiraʻa mea Antipas. E. Tē vai ra paʻi te mau ʻohipa tā mea, tā Baraka i faʻaue ia Balaama ʻia rave, ā. E. Te tahuraʻa i niʻa ia ʻĪteraʻera. Nō te mea rā hoʻi ʻaita i roaʻa, e aha te ʻohipa i tupu. Haere mai nei te ʻino i roto i te mea, i roto i te ʻāua. Haere atu ra te mau feiā, te mau vahine i rāpae au, te mau tāne, te mau rāpae au. ʻĀfaʻi nei rātou te hāmaniraʻa ʻīdoro, e te mau raveraʻa, te mau peu, tā te mau feiā e rave nei i terā mau tau, ā. Te mahana, tē ʻite ra tātou te mahana. Te mahana, ʻaita tātou parau ʻahua scandale, ā. E. Te ao ra paʻi te Fatu i te parau malheur au monde par qui le scandale arrive. Te mahana, ʻua tuʻuhia mai te mau ture, nō niʻa i te parau paʻi tāua, te parau paʻi tāua, te faʻataimeraʻa i te fānau. Te avortement. Te faʻaipoiporaʻa, te tāne, te tāne, te vahine, te vahine, e te mahana, tē tuʻuhia nei terā ture, ʻia faʻanehenehe te mau ʻorometua, e faʻatupu te mau ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa o te mau feiā. Terā ia te ʻohipa i tupu i terā anotau, terā atoʻa te ʻohipa i tupu ra i te mahana. E hiʻoraʻa noa paʻi nā tahi nō te faʻaʻinoraʻa, mea, e hiʻoraʻa e paraparauraʻa, ā? E ʻohipa ia e tupu ra i te mahana. E te mahana mea pau e ʻaita ʻoe e rave i te ʻohipa, e mau ʻoe i te ʻāuri. Terā te manaʻo, māuruuru. E, māuruuru maitaʻi te reira pāpā, e parau mau roa, mea au roa te reira faʻahororaʻa nā ʻoe, haere tātou i niʻa i te ʻāʻamu Parata rāua Paraama, e ʻua ʻite tātou Paraama e tāvini teie nō te Atua, e mea nāfea paʻi tō Paraama ruri-ʻē-raʻahia e Parata, e parau mau e hoʻi mai tātou i roto i te reira manaʻo, māuruuru maitaʻi pāpā, e mea au roa terā faʻahōhoʻaraʻa i tā ʻoe i teie mahana, teie mahana ʻua tuʻutuʻuhia mai te tahi mau faʻanahoraʻa e faʻaotihia te ture, nō te haere mai e ʻaro i te faʻanahoraʻa a te Atua. E te parau ra, e te parau ra te faʻaipoiporaʻa tāne vahine, ā? Te faʻaipoiporaʻa tāne vahine, e parau mau, te ʻohipa atoʻa e tupu ra i teie mahana, mai te peu te tāvana, eʻita ʻōna e faʻaipoipo, e nehenehe te reira tāvana e mau roa i te ʻāuri. E ʻaita tātou e māere, e te ʻohipa ia e tupu ra i teie mahana, ʻua riro atoʻa tātou i roto i te parau ʻānoʻiraʻa, e parau paʻi ia tāua e taeaʻe ē, l'histoire se répète, tē tāpiti faʻahou ra i te ʻāʻamu i teie nei mahana. Nō reira rā tātou i roto i te reira manaʻo, teie nei hinaʻaro roa e hoʻi mai i roto i te parau nō Setefano, teie tā tātou e parau ra Anitipa, e parau paʻi tātou ʻepikopo teie, ʻo tē ʻitehia i roto i te parau o tōna faʻaroʻo i te Atua, e nō te mea hoʻi teie ʻōna e parau nei te hinaʻaro o te Atua, ʻaita te reira ʻepikopo Anitipa i fāriʻihia, i auhia, hāmani-ʻino-hia atu ra ʻoia, nō te mea, te auraʻa o terā parau peretamo, ʻānoʻi noa, tōna auraʻa compromis, ʻua tuʻuhia mai te tahi mau faʻanahoraʻa a te ʻētene i roto i te oraraʻa o te Teretitiano. E, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau nō Setefano, ʻOhipa i te pene 6, ā, ʻOhipa i te pene 6, i ʻīrava 5 tā tātou e taiʻo iho nei, tē ʻite ra tātou ē, ʻOhipa i te pene 6 ʻīrava 5, tē parau ra tātou e taʻata faʻaroʻo teie ʻo Setefano, māʻitihia e te Atua nō te arataʻi, e taʻata paiati, te taʻata tei mataʻu. E i roto i te ʻOhipa i te pene 22, ʻīrava 20, ʻia au i te faʻaueraʻa a Tauro, nā mua ʻoia e tauihia ai ʻo Pauro, nā te reira taʻata i tūraʻi ia Setefano, e pēhi ia Setefano i te ʻōfaʻi nō te aha, nō te mea teie ʻo Setefano e parau nei te parau nō teie Ietu. Haʻamanaʻo ra tātou i te mea pēhi ai ʻo Setefano i te ʻōfaʻi, tē ʻite ra ʻo Setefano, tē vete aʻera, tē ʻite ra ʻōna ia Ietu i te rima ʻatau, e tōna ia piʻiraʻa e pēhi-noa-hia mai ʻo Setefano i te ʻōfaʻi. Te ʻohipa ia tā tātou i ʻite ra, te huru atoʻa ia ʻo Anitipa, tei haʻamāuiuihia i roto i te anotau o teie taʻata, o teie mau ʻēmepera. Nō reira, ʻaita tātou e māhea atu i te reira mau manaʻo, ā, e te reira te mea tā tātou i ʻite nei, teie avatea ē, te fifi ia o te haʻamoriraʻa i roto i te tau o te ʻĒtārētia nō ʻīrava ia tāʻu ia hinaʻaro nei e taiʻo faʻahou ā nō tātou i roto i te ʻohipa, mea, ʻīrava 13, faʻahope roa tātou i teie manaʻo, ā, i te mau mahana atoʻa i riro Anitipa e ʻite mau nōʻu ra, ʻo tei taparahihia i roto ia ʻoutou ra, tōna auraʻa, nā vai paʻi i taparahi ia Anitipa? E ʻere nā te taʻata ʻē, ʻoia hoʻi nā terā hoʻi ia mau taʻata i roto, terā ia ʻīrava tāʻu e parau ra ia tātou e te Atua, tō mātou parau, nā mātou e haʻapaʻo, tō mātou oraraʻa, nā mātou e faʻanaho, tā mātou haʻamoriraʻa, nā mātou e faʻanaho, tō mātou noa hinaʻaro ia ʻoe, tō ʻoe noa ra iʻoa. E nō te mea hoʻi ʻaita ʻo Anitipa i au i te reira huru oraraʻa, i ʻore ai ʻo Anitipa i māmū noa i tōna vaha, faʻahiti noa ai ʻo Anitipa i teie mau parau mau, i taparahihia e Ioane Tipa, faʻahōhoʻaraʻa tō te reira i te parau nō Setefano, nō Ietu ʻoia i taparahihia ai, nō te parau mau a Ietu i taparahihia ai, nō reira Ietu i roto i te huru o Peretamo, e faʻahōhoʻa ai iāna i tāna parau i te Pīpīria, nō te mea te haʻapiʻiraʻa i muri mai, tē hinaʻaro nei Ietu ʻia faʻahoʻi faʻahouhia i te parau a te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau, i niʻa i te faʻanahoraʻa o tā te Atua e hinaʻaro ra, ia tāua i teie mahana, tāua te Teretitiano i teie mahana. Teie mahana tē tīpae ra tātou i roto i te parau o te mau ʻohipa o te ʻētene i teie mahana. Mea peʻapeʻa roa. Mea peʻapeʻa roa i roto i tō tātou oraraʻa. Haere tātou i mua i tē nā ʻō ra i roto i te toeʻa o te ʻīrava, ʻo tē taparahi i roto ia ʻoutou i te parahiraʻa o Tātani, ʻo Tātani rā, tōna auraʻa, ʻua oro mai Tātani i roto i te faʻanahoraʻa o te Teretitiano. ʻUa oro mai. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra Ietu ē, eʻita tātou e nehenehe e tāvini e piti fatu. Mai te peu nō Taitara tātou e faʻaea ia Taitara ra, mai te peu nō te Atua ra, nō te Atua ia tātou, eʻita rā tātou e nehenehe e ʻānoʻi i te ʻohipa. E te auraʻa o terā parau e Peretamo ʻānoʻi, compromis. Ūraʻa mai te taʻata i tāna faʻanahoraʻa. Te faʻahaparaʻa ia ia te Atua. E hiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 14, e te faʻaueraʻa a te Atua. Te faʻaueraʻa a te Atua i roto i te ʻApotarupo i te pene 2 ʻīrava 14, tē vai nei rā tāʻu pariraʻa ia ʻoe, terā. Teie Ietu e faʻahapa nei, e parau nei te tahi parau, tāna i ʻore e au i roto i te tau o teie nei, o teie ʻĒtārētia. E aha te faʻahaparaʻa? I te mea tei ʻō na ia ʻoe, nā te feiā i mau i te parau a Paraama ra, ʻo tē haʻapiʻi ia Parata ra, i te tuʻu i te tiʻairaʻa mua i te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra, e te ʻamu i te mea faʻatūtihaʻihia i te mau ʻītoro, e te faʻaturi. Terā ia manaʻo tā terā pāpā e parau ra e ʻarau aʻera, nō te mea ʻua pāpaʻihia. E ʻite tātou i te reira parau i roto i te oraraʻa o Paraama, e tē parau ra vau ē ʻo Paraama, e ʻere te taʻata ʻē, taʻata teie tē māʻiti, e parau paʻi au e perofeta teie nō te Atua. E aha rā te mea i topa ai ʻo Paraama i roto i terā fifi? E piti noa mea. Te mea atoʻa e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. L'histoire se répète. Te mea e tūraʻi ia Paraama e faʻaruʻe i te Atua, terā paʻi parau e soif du pouvoir et de l'argent. Te ʻohipa atoʻa e ʻitehia ra i teie mahana i roto i te oraraʻa o te taʻata. Tē ʻimi nei te taʻata i te tiʻaraʻa teitei e te moni. E te ʻohipa atoʻa ia o Paraama, tā Paraama e tītau ra. Tōna auraʻa ʻaita atu ra te Atua i haʻapaʻo, ʻaita i haʻapaʻo faʻahouhia e Paraama. ʻUa tūraʻihia ra ʻo Paraama, e ʻere ānei te hara o tē tupu i roto i te raʻi? Faʻahinaʻaro ra ʻo Rutifera i te tiʻaraʻa o te Atua, soif de pouvoir. Teie atoʻa ia nō Paraama, e terā te ʻohipa a te ʻenemi i teie mahana, tūraʻiraʻa i te taʻata, ʻia rave i te tiʻaraʻa nō te mea tē hinaʻaro nei te taʻata ʻia ʻitehia mai, ʻo vau teie, e tei iāʻu ra te mana faʻatere. E ʻere mai te reira i roto i te oraraʻa o te Atua. Tē parau ra te Atua, hinaʻaro ʻoe ʻia riro e mea mātāmua, ʻia riro ʻoe ei taʻata hopeʻa, ʻia riro ʻoe ei tāvini. Terā ia parau tā Ietu i parau, ʻaore au i haere mai ʻia tāvinihia, ei tāvini rā, ʻāreʻa rā ʻo Paraama ʻaita. Paraama tei māʻitihia e te Atua, ʻua ʻite tātou e tāvini teie tei faʻatāhinu atoʻahia e te Atua. Nō te mea, ʻia taiʻo tātou i roto i te Nūmera i te pene 24, Nombres chapitre 24, e ʻite tātou i ʻō nei te mau parau atoʻa tei faʻahitihia e Paraama, e tupu. Ça va se réaliser, nō te mea ʻua hōroʻa te Atua i terā maitaʻi i roto ia Paraama. Haere mai nō Parata, haere mai nei te tiaporo, terā ia tā tātou e parau ra, ʻua oro mai Tātane i roto i te ʻĒtārētia. Nā roto ia ia Parata, Balak. ʻUa haere roa mai ʻo Tātane i roto i te pupu taʻata o te Atua e rāma. E ʻere te mau mero tei rāmahia, ʻo vai tei rāmahia? Te ipoʻo, te faʻatere, ʻo Paraama, perofeta nā te Atua. Rāmahia, hōroʻa ʻoe i terā tiʻaraʻa nō ʻoe, hōroʻa ʻoe te taoʻa nā ʻoe. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Te fifi o Toromona, ʻia pūʻohu anaʻe tātou i te oraraʻa o Toromona i te pae hopeʻa e parau ai ʻo Toromona ē, vanité des vanités. ʻAita e maitaʻi. ʻIa pūʻohu anaʻe tātou i te oraraʻa o Toromona e toru parau. Te mana faʻatere, le pouvoir, l'argent et le sexe. Tā tātou e parau ra terā teie, terā taeaʻe e niuniu mai ia tātou, te ʻohipa ia teie mahana. Nehenehe tātou e faʻaea noa ia, e faʻaipoipo, faʻaturi noa, ʻaita e fifi. Ia, ia. Te ʻenemi, terā. Tāne, tāne, vahine, vahine. Mariage pour tous. Tē taʻa ra ia tātou. E tē tūraʻihia ra te taʻata i roto i te reira manaʻo. E mea nā ʻō te taʻata i te rāmaraʻahia e Parata. Nā ʻō ra ʻo Parata ia Paraama ē, terā. ʻUa ʻite au ē, ʻia parau na ʻoe i te tahi parau, e tupu. Parau mau, nō te mea nā te Atua e māʻiti i teie tāvini, nā te Atua e faʻatāhinu i teie tāvini. E ʻia parau ana ʻo Parata, e tupu. Faʻaueraʻa ʻo Parata e nā roto hoʻi i te petaraʻa, ha? Tāpaʻo sous-table, ha? Petaraʻa. Terā, au lieu ʻoe, ʻeiaha ʻoe e haʻamaitaʻi, faʻaʻino rā ʻoe i teie pupu taʻata. Te taime ra ʻo Paraama ʻa parau ai te parau, nō te faʻaʻino, ʻia i te faʻaueraʻa a Parata, ʻia haere anaʻe mai te parau nō roto mai te vaha o Paraama, haʻamaitaʻi rā. Nehenehe tātou e parau ē, nā vai e faʻatere? Nā te Atua e faʻatere. Nā te Atua e tuʻu. E taʻa ra ia tātou i te hōʻē taime haere ʻo Paraama, nā niʻa i te ʻāteni. I ʻaperaʻa ia i te ʻāteni. Toru taime, riri-raʻa ʻo Paraama, tāʻiri ihora i teie nei ʻāteni. Haʻaparaparau mai nei te Atua i te ʻāteni. Nā ʻō ra ʻo, e aha ʻoe e tāʻiri ai iāʻu? E aha ʻoe e mita ra ē? Nā ʻō ra i te ʻāteni ia Paraama ē, tiʻa i mua ia tāua e tiʻa paʻi merahi. Hinaʻaro ʻoe e motu i te ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou mau taeaʻe mau tuahine. E te huru ïa o Paraama. ʻIa faʻahiti ʻo Paraama i te tahi parau faʻaʻino, tāmāʻa ʻino ia ʻĪteraʻera. ʻIa matara mai te parau nō roto mai ia Paraama ʻo te mea maitaʻi anaʻe. Te Atua teie e tiʻaʻau nei te oraraʻa o Paraama. Tāmataraʻa ïa ʻo Parata rāua ʻo Paraama, e taui te faʻanahoraʻa. Tei roto ïa terā ʻāʻamu i roto i te Nūmera, i te pene 24, Nombres chapitre 24, versets 10 à 11, nehenehe ʻoutou e taiʻo i te parau. Nā ʻō ra ïa, e taui te stratégie, taui te faʻanahoraʻa. Nā ʻō ra ïa, haere mai terā mau vahine, nō roto mai i te faʻanahoraʻa o te ʻētene, faʻaipoipo teie mau tamariʻi, teie mau tamariʻi. Teie mau tamariʻi nō roto i te pupu taʻata o te Atua. Ei, terā mau. Haʻatupuraʻa ïa ʻo Paraama, Parata i te mea, te bal, tā tātou e parau tātou i te bal. ʻĀreʻareʻa. Tītau manihini atu ra te mau tamariʻi a te Atua haere i roto i terā ʻāreʻareʻa. I roto i terā mau haʻāreʻareʻa e fārerei atu ra i terā tamahine, terā tamahine, terā tamahine. Mea nā reira te mau faʻanahoraʻa i ō mai ai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mea nā reira. E mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa i roto i te reira, ʻaita rā tātou e paraparau. Mea nā ʻō rā te ʻenemi te ōroʻaraʻa mai i roto i te ʻĒtārētia. ʻAita atoʻa hoʻi ia tātou e ʻore e māramarama i roto i te ʻīrava 13, i te pene 2, ʻua haere roa, ʻua pārahi roa mau tātane i roto i te ʻĒtārētia. Te faʻaʻoʻoraʻa ïa o Parata ʻo Paraama, haere roa mai tātane i roto ia ʻĪteraʻera, ʻo Parata e ʻo Paraama. Rave ihora tātane i te tāvini iho o te Atua, faʻatūroriraʻa ïa. Mea nāfea te feruriraʻa o te tāvini o te Atua i te faʻatūroriraʻa ïa, terā ïa manaʻo tā e parau atu ra ia tātou, le pouvoir et l'argent. Te mana faʻatere, te parau nō te faufaʻa. He mārua aʻera ʻo Parata. Faʻatupuraʻa mātāmua ʻaita i manuia. I roto rā i te piti o te faʻatupuraʻa, nā ʻō ra e faʻatupu i te ʻōroʻa tāmāʻaraʻa, te ʻōroʻa inuraʻa, tītau manihini ia rātou e haere mai. E mea nā reira rātou te faʻaearaʻa i te mau vahine ʻētene. E mai te reira taime, mau taeaʻe mau tuahine, te ōraʻa mai te mau faʻanahoraʻa o te oraraʻa ʻētene i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E tae mai i roto i te tau o Peretamo. E te mea ïa ʻo tā te Atua e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou i teie nei avatea. Te hinaʻaro o te Atua ʻia faʻahoʻihia mai te parau-tiʻa, i niʻa i te parau-tiʻa. E, ʻia taiʻo tātou i roto i te Petero 2. Petero 2 i te pene 2. Petero 2 i te pene 2, e ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 15, ʻua faʻaruʻe rātou i te ʻēʻa mau, haere ʻē atu ra i te ʻēʻa o Paraama, ʻo Potora ra, ʻo tē hinaʻaro i te utuʻa i te parau-tiʻa ʻore ra. Tē taʻa ra ia tātou, faʻaruʻe ihora ʻo ʻĪteraʻera i te ʻēʻa tiʻa, nō te haere atu i te ʻēʻa ʻaʻano nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te pohe mure ʻore. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō Potora ra, e haʻamoriraʻa ʻētene teie, mau atua ʻētene teie, ʻua arataʻi, ʻua haere atu ra rātou i roto i te faʻanahoraʻa ʻētene. Hinaʻaro roa vau e haere tātou i roto i teie taime, te tahi manaʻo. Mea nāfea paʻi te Teretitiano i roto i te tau o Peretamo i te toparaʻa i roto i te faʻanahoraʻa fifi roa, compromis. Taiʻo tātou i roto i te matahiti 307, en l'an 307 I roto i te tau o Ietu, tō tātou tau. I reira te parau nō te pāpetitoraʻa pipi, aspersion. I te raveraʻa mai te parau o te pāpetitoraʻa mau, faʻahōpū-roa-raʻa. I roto i te Pīpīria, e ʻere mea pipi te pāpetito, mea faʻahōpū roa. I roto i te reira matahiti, ʻua ʻoʻoa-tuʻu-hia mai te reira haʻapiʻiraʻa, ei haʻapiʻiraʻa tumu nā te ʻĒtārētia. ʻIa hiʻo ʻoe tātou i roto i te parau a te Atua, te pāpetito, mea faʻahōpū roa. Te auraʻa o terā parau pāpetito, baptizo, immerger, ʻo te faʻahōpū roa i terā taʻata. E auraʻa anaʻe te pohe e te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu Metia. E ʻite tātou i te reira i roto i te Mataio, te pene 28, ʻīrava 19, ʻīrava 20, te piʻiraʻa terā a Ietu, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, pāpetito, e te auraʻa o te pāpetito tā Pauro e faʻahiti ra, i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 3 e te ʻīrava 4, te parau ia nō tō tātou poheraʻa i te pae tino, e te pae vārua, e tō tātou fānau-faʻahou-raʻa i te pae vārua. Tōna auraʻa te parau o te pāpetito, mea faʻahōpū. I te matahiti 307, ʻua tuʻuhia mai te reira haʻapiʻiraʻa, ei haʻapiʻiraʻa tumu nā te tahi mau ʻĒtārētia. Nā te ʻĒtārētia i terā tau. Tae mai i teie mahana, tē vai ra rā teie mau reformatio, te mau ʻĒtārētia reformatio, les églises réformes, tē tāpeʻa noa ra i te hinaʻaro o te Atua. Haere ʻoutou e ʻimi i te reira mau ʻĒtārētia, e ʻitehia e ʻoutou, ʻo tē pāpetito noa i te mau taʻata nā roto i te pāpetito faʻahōpū-roa-raʻa. Te piti o te ʻohipa o tei tupu i roto i te reira tau, ʻia haere mai tātou i roto i te tau Tōtātino, i te matahiti 321, ʻoia hoʻi te parau ia nō te hāmuniraʻa i te Sābā, te mahana māʻa, e ʻua tauihia te mahana mātāmua o te hepetoma, te Tōminika. ʻUa tupu atoʻa te reira tauiraʻa i teie mahana, tae mai i teie mahana. Tē taʻa ra ia tātou mea nāfea te mau faʻanahoraʻa o te mau ʻētene i te ōraʻa mai. Sunday, te haʻamuniraʻa o te mahana, te haʻamuniraʻa o te rā. E te reira te auraʻa o teie parau. I roto i te tau a ō mai o Tōtātino, ei ʻēmepera tē fāriʻi i te Teretitiano i roto, ʻua tuʻu mai ʻōna i te reira mau haʻapiʻiraʻa, ei haʻapiʻiraʻa tumu nō te ʻĒtārētia i terā tau. E terā te haʻapiʻiraʻa o tei ʻarohia ʻo Anitipa i terā tau, Antipas, tei ʻore e fāriʻi, nō te reira ʻaroraʻa tōna, hāmani-ʻino-hia, haʻamāuiuihia. ʻIa haere mai tātou i roto i te matahiti 375, ʻoia hoʻi te haʻamoriraʻa ia o te mau feiā moʻa, culte des saints, te haʻamoriraʻa o te mau peata. Peata mea, peata mea, peata mea, peata mea. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua ō roa mai terā mau haʻamoriraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te tahi mau faʻaroʻo i teie mahana. Te haʻamoriraʻa ia te mau peata, culte des saints. Rāpae parau ē nō roto mai hoʻi terā mau haʻapiʻiraʻa te purgatoire. ʻIa pohe te taʻata e haere tātou i te hōʻē vāhi salle d'attente, e fānaʻo ā tō tātou i te fānaʻo i te ora mure ʻore. Terā mau haʻapiʻiraʻa nō hea mai, nō roto mai te reira mau anotau. E hoʻi roa anaʻe tātou i roto i te taime o te parau o te hara. Terā ia parau tā Tātane i parau, eʻita ʻōrua e pohe, e riro mai rā ʻōrua mai te Atua ra, l'immortalité de l'âme, te pohe ʻore o te vārua, e te mau haʻapiʻiraʻa ia i ʻitehia ra i terā tau tae mai i teie mahana. ʻOia. Te pureraʻa ia terā peata, ʻia hōroʻa mai terā peata te crédit nā ʻoe. ʻOia, e nehenehe ʻoe e fānaʻo i te ora mure ʻore, hōhoʻa parau paʻi terā. Tōna auraʻa hinaʻaro ʻoe te crédit nō te faʻaʻī tā ʻoe téléphone, haere ʻoe e hoʻo mai, tōna auraʻa te ora mure ʻore mea hoʻo mai, alors i roto i te parau a te Atua, te ora mure ʻore, e taoʻa hōroʻa terā tā te Atua i hōroʻa nō tātou, e ʻere mea hoʻo, fāriʻi noa tātou i te Atua nā roto i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, ʻua navaʻi. E ʻua ravehia rā te reira mau haʻapiʻiraʻa, e ʻimiraʻa moni. Mea fifi. E hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te ōraʻa mai o te pāpetito o te mau ʻaiū, le baptême des bébés. Nō hea mai, te matahiti 416, ʻua ō mai te reira mau haʻapiʻiraʻa i roto. Inaha hoʻi tē parau ra hoʻi Ietu, ʻa tuʻu noa mai te tamariʻi e haere mai iāʻu ra, mai ia rātou rā hoʻi te pātire o teie nei ao. Tamariʻi taoʻa hōroʻa terā nā ʻō mai te Atua ra. I roto i te ʻĒtārētia a te Vinite Mānahitu, eʻita te ʻĒtārētia e pāpetito, nō te mea te reira tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. ʻEita. Haʻamaitaʻihia rā teie ʻaiū. Tae roa atu i te mea e roaʻa i tōna feruriraʻa, nāna hoʻi e faʻaoti, hōroʻa i tōna oraraʻa nō Ietu, e reira, nā tāna faʻaotiraʻa e haʻapāpū. Tātou rā te mau metua, nā tātou e arataʻi i teie tamariʻi ʻia rave ʻōna i te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi nō te Atua. Eʻita rā tātou e nehenehe e rave hōʻē faʻaotiraʻa e pāpetito i tā tātou mau tamariʻi, e ʻaita atoʻa terā pāpetitoraʻa i roto i te Pīpīria, ʻaita. I te matahiti 432, ʻua tuʻu-atoʻa-hia mai te haʻamoriraʻa nō teie peata Maria. Le culte de la Vierge Marie. ʻUa ō atoʻa mai i roto. Tē parau ra hoʻi i roto i te ture 10, ʻaore. ʻEiaha ʻoe e haʻamori i te ʻītoro tere, ʻeiaha ʻoe e haʻamori i te ʻītoro. ʻAita. Tōna auraʻa, te mea noa tē au ia tātou e haʻamori ʻo vai, te Atua, te Fatu o te ora, ʻo Ietu Metia anaʻe, i roto i te Firipi, i te pene 2, te haʻamoriraʻa tē au ia tātou e haʻamori, te Atua anaʻe. Taʻata noa tātou. ʻEiaha tātou e haere mai i roto i te parau o te haʻamoriraʻa e haʻamori i te taʻata, haʻamori tātou i te Atua tei poiete i te taʻata. E pauroa terā mau haʻapiʻiraʻa tāʻu i faʻahiti iho nei ia tātou, terā te mau haʻapiʻiraʻa ʻo tē ō mai i roto i te ʻĒtārētia nō Peretamo, i parauhia e ʻĒtārē, l'église compromis. ʻUa vaiihohia tā te Atua i tiʻi, ʻua rave mai te taʻata i tāna. E te faʻahaparaʻa a te Atua i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, ʻua ʻite mai tātou i te faʻahaparaʻa a te Atua i te ʻīrava 14. Te faʻahaparaʻa, nō te mea hoʻi teie ia tā tātou e taiʻo ra, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo faʻahou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻo, tē vai nei rā tāʻu pariraʻa ia ʻoe, e te mea tei ʻō na ia ʻoe mai te feiā i te parau i te paʻara ra, ia Paraama ra, ʻo tei haʻapiʻi ia Parata i te tuʻu i te tīaʻiraʻa mua i te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra, e tei ʻamu i te mea e faʻatūtiahia, e te mau tiaporo, e te faʻaturi. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama i teie parau nā tātou i teie hora. ʻUa ʻānoʻi-noa-hia te mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E tae mai i teie mahana, eʻita tātou e nehenehe e tāpiri tō tātou mata. Mea rahi te mau faʻaotiraʻa e faʻaotihia, e ʻua haere mai e faʻafifi te haʻamoriraʻa a te Atua. Te piʻiraʻa rā i roto i teie ʻīrava nō te pūʻohuraʻa i tā tātou parau i teie taime. I faʻaʻite e Ietu iāna nā roto i te Pīpīria, nā roto i te parau a te Atua. Tē hinaʻaro nei Ietu ʻia faʻahoʻi faʻahouhia te parau a te Atua i niʻa i tōna vairaʻa. ʻIa riro tātou i te parau a te Atua e parau nō tātou, e parau nō tā tātou haʻamoriraʻa. Terā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, nō teie mau parau tā tātou i faʻaroʻo iho nei, e te faʻapūʻoi-roa-raʻa, te faʻahope-roa-raʻa o tā tātou parau, teie ia hepetoma i mua nei, e reira e pūʻohu-roa-hia ai tā tātou parau. Nō reira, mai te peu e te tahi mau parau ʻua riro te reira e haʻafifiraʻa ia tātou, tē hinaʻaro nei haʻapiʻiraʻa, e ʻere nō te haʻafifiraʻa, nō te haʻamāramaramaraʻa ia ia tātou i roto i te ʻohipa e tupu nei i teie mahana. Eʻita tātou e nehenehe e ʻore e faʻaʻite i te hinaʻaro o te Atua, e au hoʻi ia tātou ʻia parau i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa maitaʻi tātou, maitaʻi tātou i te hope mai a te Atua ia tātou. E tē vai ra te tahi manaʻo e hinaʻaro ra e faʻatae maitaʻi tō tātou mau taeaʻe tuahine, nō te mea tē faʻataehia mai ra te tahi parau poroʻi pure, nō te i mau nei i te fare maʻi, nā Raʻiātea mai, nā Popora mai, nō reira tē haʻamanaʻo nei mātou, e tē hinaʻaro nei mātou e haʻamanaʻo ia ʻoutou, i roto i tā mātou pure, nā te Atua hau e haʻamaitaʻi e tauturu ia ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou anaʻe, mau feiā maʻi atoʻa e vai ra i roto i tā tātou mau fare maʻi, i roto i tā tātou mau clinique, ʻia tiʻa e tauturu mai te Atua ia tātou. Nō reira, pārahi anaʻe, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, e tē hinaʻaro nei mātou e parau ia tātou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou. Pārahi anaʻe, Maranata.